Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуот доҕордоһуутун дьиэтигэр Хаҥаластан төрүттээн норуот маастара Николай Никитин быыстапката арылынна. Быыстапкаҕа Николай Ильич талаанын сүгүрүйэр биир дойдулаахтара, үөрэппит дьоно уонна Дьокуускай куорат олохтоохторо сырыттылар. Николай Никитин Айтал кыбытык тигиинэн дьарыктаммыта сэттэ сыл буолла. Кини Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр үлэтинэн кэлэ сылдьан, алҕас кыбытыгынан иистэнэ олороллоругар түбэһэн, көрөн-истэн, ылынан, сотору үөрэнэн дьарыгыран барбыта. Ол түбэлтэ кини талаана арылларыгар олук буолбута. Иис элбэх хайысхалаах, киэҥ-куоҥ, онтон кини биирин талан ылан, бу кыбытан, аттаран тигиигэ бэйэтин тугун булла. Диэтэргэ бэйэтин иһин ис тахсыытын бэйэтин влия диэн курдук булла диэн этиэхпин баҕарабын. Сеп Николай Ильич бэйэтэ алдьархай да талааннаах. Тарбаҕар талааннаах эдэр киһи сатабылын дьоҥҥо-сэргэҕэ тарҕатара кэрэхсэбиллээх. Быыстапка арыллыытыгар киһи Симэх галереяҕа ыыбыччары, онтон үксэ Николай үөрэппит дьарыктаабыт дьоно. Бокуруоскай куоракка Саргы түһүлгэтэ култуура киинигэр, нэһилиэктэргэ кыбытыыннан тигиигэ дьахталлары үөрэтэр. Биһи онно 24 буолан үөрэммиппит. Уонна ол үөрэнэммитчэ сэттэ-аҕыс туох ат симэҕин тикпиппит, өлбөх олбоҕу тикпиппит уонна паннолары тикпиппит. Уонна билигин бу ииспитин сөбүлээммит дальше иистэнэ сылдьабыт. Николай Никитин сахалыы эр киһи көстүүмнэрин тигэр, элбэх өрөспүүбүлүкэ, аан дойду таһымнаах конкурстар кыайыылааҕа буолар. Николайга саха норуотун маастарын аата иҥэрилиннэ, төрөөбүт улууһа улуус социально-экономическай сайдыытыгар кылаатын иһин түөскэ кэтэр бэлиэннэн наҕараадаланна. Топтон бу улас кырадаһын иис наһаа күөдьүөлүк буоллаа дии. Ити сорох-сорох улуустарга маннык иистэнэллэрин телевизорген көрдөрдөхтөрүнэ олус диэн астынар этим уонна наһаа баҕарар этим хантта эрэ инник тикпит киһи диэн. Онно ол баҕа санаам дьэ туолла дии баҕарар. Норуот маастара Симэх галереяҕа Олоҥхо ыһыаҕар тикпит эр киһи көстүүмүн бэлэх уунна. Быыстапка сэтинньи ый сүүрбэтигэр диэри үлэлиэҕэ. Саргылаана Ильина, Александр Юрков, Саха телевидениета, Хаҥалас.